Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media GMN TV e clica também no botão de notificação. Loja ne'e uza torneira KNCB Ampere 32, torneira Ampere 52, no Ampere 61. Koordenadór Emerjénsia Oras 14 Eletrisidade de Timor-Leste, Anselmo dos Santos hateten, loja ne'ebé dada ahi ilegál ne'e distribui ba AC iha kuartu neen no konjeladór hirak ne'ebé utiliza iha loja laran. Hafoin deteta dada ahi ilegál, EDTL tula kedas loja na'in ba edifísiu EDTL hodi prosesa atu selu multa tuir kritériu ne'ebé EDTL iha. Ohin dadeer-saan kolega be, ninia kolega sorin ne'e, sira-nia ai-mate. Ami mai be, hadi'a duni ho be, labarik na'in hira ne'e, voluntáriu na'in hira, ami mai be, sira hadi'a tiha, lakan tiha. Só ke ha'u deskonfia fiu tama ne'e. Fiu tama ne'e mak ha'u dehan ida-ne'e ninia pulsa ne'e be. Agora ninia kolega sira sorin ne'e, nia hateten be, ai ne'e mate beibeik, ha'u dehan klaru. Loos ona, ai mate beibeik ne'e mak agora ami atu mai hadi'a ne'e. Ami lakan, sira lakan tiha hotu, ami ha'u cek tuir fiu ne'e ne'e. Agora fiu ne'e ninia rohan to'o ne'e be. Afinál ha'u cek, cek tama to'o laran ne'e ba. Sira liga ilegál be. Agora keta be sira-nia prepagu iha laran karik. Afinál lae, to'o ne'ebá ne'e, sira ilegál tau be MCB be 32 ampere ne'e haat, 50 ampere ne'e tau rua, 63 ne'e tau ida. Ne'e mak liga direta, isa, sira be pulsa ne'e, pulsa ida ne'e, só ke karik, agora leten, AC, buat hotu-hotu ne'e, sira uza ilegál. Ne'ebé agora mai dehan, ne'ebé ha'u hatete kolega sira para ninia na'in ne'e ba kantor ne'ebá, ba rezolve kantor ne'ebá. Iha momentu deteta dada fiu ilegál, parte EDTL tesi kedas no bainhira loja na'in hakarak dada hikas fila fali, tenke selu multa, hafoin EDTL dada fali hanesan baibain. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.